na vasata puru a tia, Pacchiù. Va, grazie. Amuninni, scafazzati. Ma io veramente volevo stare a casa a giocare con la PlayStation 5, me l'accattai di picca, quindi mi addivirtevo a giocare con l'amici pure. Vabbè, pi sta vota mi nni vaiu a travagghiari, amunì. Ora a PlayStation m'a vinnu su eBay. E mi raccumannu, accatta i fazzuletta ca sugnu chinu, chinu di morbu. Accattali. Dai laschi! Oh, bedda matri, ancora u Covid havi! Arriari! Ma vo capiri ca ti n'hê ghiri a travagghiari? Teste. Testa 'i muluni, vatinni. Vi salutu. A tia. Iti a zappari, viddani. Cu tia parru. E mi raccumannu, stasira vogghiu un ministruni picchì denti 'un n'haiu, va beni? Ancora ccà sì, vecchiu sgangulatu. Te ccà na vasata. Lassimi, vaffanculu. Ma basta. Un nasu, una botta di sali. Ma chi fa? Luccagghiuni? Ah, na tigna. Camurrìa, tuttu perizoma mi mangiaiu.